tiseva ndithu malo osiyana amene tifuna kuseka kuti foreign exchange. Tikangotero ndekuti mtengo even wa mafuta uchipa. Chifukwa kukwera chifukwa cha black market rate. Kuti zimachitika ndi chani? Nesa muli ndi matogeta awiri kumene konso kunali phwandoso. Choyamba tikuona kuti cholinga chathu kuti economy ipange stabilize. Mitengo ndithu mene kuyambiramu ikhale kusika. Komanso tikaseva foreign exchange pali njira zambiri imene tikugwiritsa ntchito kuti tikhale ndi foreign exchange. Tikamana kuti foreign exchange tifuna tikhale nayo yokwanira. Ngati panopa nonse mukuziwa kuti kugulisa kwathu kwa Fodia sinapanga ndalama zambiri. Kupyolera muna kumbuyo uku anthu amene amene amagula Fodia amagula ma dollars kapena ndalama yakunja. Koma ambira amagula makwacha. Tose ni mboni. So tikunena pano onse ogula Fodia alimberedwa makalata. Kuti mukababwera kuzagula Fodia kunoko mbwereseratu madollars muzagule. Palibe suzoti mukangongola kumaye konkuno mugule Fodia ai bweresani foreign exchange muzagulire. Komanso tazwa kuti para makampani ambiri amene atumiza zinthu kunja, soya, nandolo, tea, coffee, koma ndalama zisizi kubwera. Pomwe ife marekodi tinawo. Falesa akamatumiza zinthu kunja amafira mafomu timati CD1 forms ku MRA. Nditi kukamba panopa MRA, Reserve Bank, komanso Minister of Industry and Trade, or Minister of Industry, Business and whatever. Tikutagulana manja kuti alesa amene anatumiza kunja ndalama zosibwere. Satumiza sozina pokapo ndalama zimene anatumiza zitani zibwereso. Pali njira zosiyana. Tiseva ndithu malo osiyana amene tifuna kuseka kuti foreign exchange. Tikangotero ndekuti mtengo even wa mafuta uchipa. Chifukwa kukwera chifukwa cha black market rate. Fuyoti official rate yathu ili pa 1751. Pamene parallel rate ili panopa I think 3800 or 900 ikupanga appreciate. Tikangopanga close gap imene hii kuba muona so mitengo ina ili yose kupatikizapo mafuta akala kusika. Ifaka andunaja information komanso ayine jana kuti tipaka choteka kuti mitengo ifike pena baki ibwerere tigwisa ntchito pia mati PSF ija price stabilization kuti mitengo menehu utani ubwerere. Koma choyamba tibweze ngongoli ziyatakamba zichi. Choyamba chachiwiri tionesesezo kuti madependent ya chitukukoisa ime yayi fa cha mwina choti fyo watu ndiwo chipa. Komanso tionesesa kuti munganena kale kuti mitengo mwina isakwere kwambiri. Tikuziwa kuti tikukamba pano mitengo yambiri apakakale factor nini apakakale factor in the black market rate. Zambiri anapanga kale factor in the black market rate. Ndiye kwembeza kwambiri kuti anthu akweza futi anapanga kale factor in. Nanga simena magulira zindu pyolera black market. Ere mapanopa tikapeza madola zipita kupeza kuti so auje na CFTC competition and fair trading akhala pa ground kusonza kuti anthu asangokweza mosayenera kutenga advantage chifukwa kuti ati mtengo wakwera. Komanso ifeyo ngati unduna takambira napo ndi amene amatithandiza kupasa ndalama za cash transfer kuti 1 ndalama yake nayo chepa, 2 pakhaleso anthu ambiri olandira. Ndiye ndi osangala pano kuti ubakuyankhula kwathu ndamene amatithandiza ndalama ndithu atipasa zochuluka. Ndikhulupirira kuti pa nthawi yake honorable minister wa gender honorable Nele Navicha azapanga communicate chimene tikuchita kumbali imeneyi. Komanso posudwa pompano
pati naimisa nkhani ya nifi chifukwa kunifi kunali phwando kumene kuphwando anthu amangotenga ndalama ngati kane ulira janika Christmas ndeti naimisa pano pali bize kutolera ndalama akutupasa ndiso maripoti kuti muminaso mukumva kuti ndalama tikutolera pompa no paso mumva kugamba kuti tikamba kungongoza ndalama tapase anthu izi ningochwapo zochepa zokha ndizambiri ngati boma pali njira zosiyana siyana zimene tionesese kuti tichepese mwina ululu kwa anthu komanso kusula pompano muona kuti ma interest rates athu chiongola zanja za mabanki tionesesa kuti ikisike kuti anthu azitha kutenga ndalama osati kulinifi kokha azitha kupita ngakhale ku mabanki kupita kwina kulikonse kuti akatenge choncho tikuyembekeza kuti mitengo isika kubya kuti kukwera kwa mtengo uku ndi temporary chifukwa ife ngati government tika ma program oyenerera kuti amalawi asambe kululuna lonse tikuya ntchito usana ndi usiku ndi azanga meti nawo kunoko kuti imene ziteke ndikubya kuti amalawi atimvesa chifukwa ni mitengo chifukwa sinali choyenera kuti tizigula mafuta azingopita maiko ena ndikukumbukira wina kama manduza titaima padeza wakabaza ntchito yake kabaza samanyamula anthu amangogula mafuta pa filling station padeza kugula maji chigubu chake ndikagulisa ku Mozambique ndikubweraso kuzatengaso mafuta ndikupita bina kene ndimeneyo basi andi wakhakumapanga ndalama akuya kuti waditu wamanga nyumba yake yabwino bwino kufanya chimeneyo ndimene tikukanira kuti zimenezo zisapitirira mafuta amene tikupeza ife azigulisidwa malemo muno ere tizigulishidwa malemo muno ndikutenga amene nali nawo ndayankha mchichewa kuti amene ali kunja ko satimve kuti kodi ife tikutani komanso ndangopanga strict ma figures our technical people atipasa is what is in the ground tapanga check ni not mera tapanga so check ndi nokima komanso PIO these figures are real mwina machidule ningoonjezerapo afusa honorable minister information chimachitika ndi chani ngati mafuta sakupezeka ndiye anthu onse ali pa filling station kapena ali ku black market chimachitika ndi chani chachizikire kuti ntchito mato economic activity zimachiperatu for ambiri amakali ku palai ambiri sapita su kunchito pamene basi saenda anza chitikapo ndio tumamini basi osapita andosa nyamula anthu kupita ku kunchito komanso makampani ambiri amagwisa ntchito diesel manufacturing ndi makampani ambiri production inasika ena achoseba ngiziro achoka ntchito tikonena panopa shoti productivity faja mauti mafuta panalibe koma mwatha kungona kuti mene mafuta amba kupezeka alisa kupezeka kunchito komanso nkubya kuti makampani ambo production iyamba kulirabe komanso anthu olembedwa ntchito nkubya amba kubwereraso ndikuti tikatero ndikuti economy ikwenda bwino so nkhani yakusowa mafuta imapanga effect mosiyana komanso imapanga eat away what we call the disposable income ndama zimwe timakhala nazo ni mboni kuti mafuta amene anasowa maomwe mukagule mafuta ku filling station pa tengo macho ya 3500 makagula 10000 ku black market 10000 pamene kuti makyosa kasare kaka kuno mali akaja makyosa so your disposable income is also affected so ngati mafuta sapezeka amapanga affect economy anjifaya yake economy simachita bwino economy yathu ngati mwa satika GDP inasika nditi from 4.8 close to 1.8 estimate for you there was no economic activity so mafuta ndofunikira kuziko lina lonse kupati zabo kunoko ku Malawi ifake ifeta ikapo chibi kuti nkhani mafuta imene tikonze of course patenga nthawi kuti tikonze mabedi kuesesa kuti mafuta apezeke ndizo zomwe timakhala pansi kuti tipange bwanji kuti mafuta awazipezeka
peza tunjira zosiyana kuti mafuta azipezeka ndithu tizipezeka koma pamakhala nthawi ina munganena kale pamakhala mati ma external shocks zomwe sitimayembekezera ere ngati tamba kuti past 2 days kubeira because of storm heavy rains anayima kuti 2-3 days ere and usapanga load mafuta acha we have to go to the what to call it loading bay to go and collect mafuta lepera tuli so case ya ku Tanzania yomapeleka icho simezo sitingate mwina ku tingabange control ndikumbuka so nthawi ina paka mafuta athu anayima for yoti railway line siti bapanga load zingati zimenezo zichilikala pafupi kumatia sasa kuti zikhani mafuta athu kuti mina 2-3 days ngati pakhale vuto limenelo vuto limenelo kwanza so mwachidule ndi kuti anianzanga kuti boma lathu la Professor Captain Mutharika likuwafunira mala bwino wakonzeka president wathu kuti afunze mafuta amenewo kumaziko linaonongeka tikati kuonongeka tikuonongeka zina zitikati kukamba kusogoloko mutaso kufusa kuti kodi msewu ina bwanyi simakozedwa nesa mlindi matogeta awira kumene koso kunali phwandoso kunali Christmas so kumeneko odi nthawi kutsikati kukuzaniso sogoloko kuti zimachitika ndi chani ndithu ziwambe